Шул исәптән галимдар Татарстандың көнсыгыш биләмәләрендә яшәгән, ул вакытта үз сыгыштарын онытмаган ерле халык менән очраша. Уларның этник сыгышын гыйльми яктан өйрәнә. Экспедициянең барышы һәм һөҙөмтәләре турында киләһе язмала. Төньяк көнбайыш башкортлары шул исәптән янәйҙәрҙе өйрәнеү дауам итә. Башкорт ырыуҙары тарихи күп томлылығының беренсе томы нәҡ янәйҙәр ырыуына бағышланды ла инде. Башҡортостан Республикаһы Фәндәр академияһы гуманитар фәндәр институтының этнология бүлеге ғалимдары янәй башҡорттары ауылдарында этнографик тикшеренеүҙәр алып бара. Ulu kişiler söylüyor boyunca bu jeney tübedi ortadaydır indilikten min bilgende indi. Olsa oydu da bu kuruş kalkı jeney tübe oğlu zibirtiredir indi. 60 yılları katlendi. Onga katlendi. 60 yılları katlendi jeney tübe. Ondan sonra indi belki şalmanat deyip kirip gitti indi. Bu durgun oğul bulgan indi. Onun indi bir neçe uram bulgan mında. Şu uramlar başkırtqa koşenip ketip indi. Mında tüp kolğana başkırtqa mına savul baş diler, жаңа jeney diyen oğul baranda. Bir жағынан tiplerler diler. Oğulun bir жағын büyerler diler. Indi alar tiyakta indi tiplerler yort. Bayan kelip çıqqandır indi, büyerler bulganlar indi. Венгр ғалимы антрополог Тибер Тот янәй юрматы, яйык сыбы меңлеләр, ҡара ҡыпсаҡ, үҫәргән башҡорттарының физик тибын, нигеҙҙә баш төҙөлөшөн өйрәнеү маҡсаты менән килгән. Нигъмәт Шоңҡаров ошо материалдарҙы яҙғанда, аларҙың этник идентификацияһын билдәләне. Татарстанда йәшәгән кешеләр үҙҙәрен башҡорт тип һәм янәй ырыуынан тип танытҡандар. Нигъмәт Шоңҡаров ауыл тарихтарында яҙып ала. Олы ҡәҙермәт ҡарттары бына нимә тейеп әйтеп яҙҙырған. Беҙ янәйҙәр, вотчинниктар, аҫабалар. Боғаҙылар ере 30 десятина булһа, припущенниктарҙың ере 15 десятина булған. Бөтә ауыл янәйҙәр. Таҡталасыҡ, Салманарат, Иҫке Ҡурбаштар, аҫаба башҡорттар. Янәйҙәр йәшәгән ауылдар Сауыз, Олы Ҡәҙермәт, Абдулла, Сауызбаш, Ҡайынтүбә, Терпеле, Сикия. Экспедиция барышында башҡорт икәндәрен улар тағы бер ҡат иҫбатлағандар. Без уҡыйбыҙ инде. Латипов Абдрахман 70 йыллыҡ бабай инде була. Янәйҙәрҙең бер ауылда, Салманаратта, я Изенейский түбе тигән, мы Енейские башкиры. То есть 60-нсы йылдарҙа йәшәп, үҙҙәрен башҡорт тип, янәйҙәр тип танытҡандар. Шуныһы ҡыҙыҡ. Һәм шулай ҡалған материалдар аларҙың башҡорт икәнлеген иҫбатлай. Янәйҙәрҙең бер сарпыһы хәҙерге Башҡортостан Республикаһы биләмәләренә күсенгән. Краснокама, Илеш, Бүздәк райондарында йәшәгән янәйҙәр менән Аҡтаныш районы араһында этногенетик бәйләнеш бар. Дәүләкән районының бер генә ауылы, Сапайҙа ла янәйҙәр бар. Венгр ғалимының ғилми экспедицияһы менән Сапай ауылында булыуын яҡшы иҫләйҙәр. Фәндәр академияһының гуманитар фәндәр институтының этнология бүлеге сығарған Йәнәй исемле баҫмала Фәрит Дәүләтгәрәев үҙенең һәм ауылдаштарының фотоһүрәттәрен таныны. Ауылда 2 зыярат. Мин уйлайым, ошо 2 зыярат булғас, беҙҙең ауыл боронғо ауылдыр тип уйлайым. Был зыяратта мин үҙем иҫемдә. Суғыш ваҡытында ҡартайып мәситтән төрлө Ҡөрьән китапларын алып, ошо зыяратҡа күнде. Тибер Тот һәм Нигъмәт Шоңҡаровтарҙың ғилми экспедиция мәғлүмәттәре башҡорт ырыуҙары тарихи серияһының Йәнәйҙәр томының нигеҙен тәшкил итә. Бынан ярты быуат элек оло быуын ғалимдары башлаған эште гуманитар фәндәр институты ғалимдары дауам итә. Улар Йәнәйҙәр тураһында яңынан-яңы мәғлүмәттәр туплай. Без Башҡортостан йәнәйҙәрен дә алдыҡ, Татарстан йәнәйҙәрен дә алдык. Улар бер-береһенә оҡшаштар, бер-береһенә туғандар икән. Яҡынса результаттар уже билдәле, ләкин ышанабыҙ инде киләсәктә тулы мәғлүмәтле баҫмалар, тулы мәғлүмәтле статьялар сығыр тип ышанабыҙ инде. Һәм ошо йүнәлеште без туҡтатмайбыҙ һәм артабан да эшләрбеҙ.